Канаш районӗнче пурӑнакансем республикӑра шкул ачисен хорӗсен конкурсне йӗркелеме сӗнеҫҫӗ. Ҫак шухӑшпа вӗсем республика Пуҫлӑхӗ патне килнӗ. Михаил Игнатьев халӑха пӑшӑрхантаракан ыйтусене Шупашкарти нумай енлӗ пулӑшу паракан центрти йышӑну пӳлӗмӗнче хуравларӗ. Унта хускатнӑ ытти ыйтусем пирки пирӗн сюжетра. Хӗрлӗ Чутай салинчен килнӗ Иван Алексеева Ҫамрӑксен урамӗнчи ҫӗнӗ ҫуртсем патне электричество ҫитменни канӑҫ памасть. Вара мӗн халь усӑ перемеҫҫӗ? Тянется, тянется. Юписене ларткалаҫҫӗ, подстанцине вырнаҫтарчӗҫ. Вроде ҫын нумай та Миҫе кил ҫутӑсӑр пурӑнать? Ҫӗнӗ урам-и? Ҫӗнӗ урам, да. Миҫе кил? 20 айлӑк. Пӳртсем юсав тенӗ виҫе. Строительство тӑвакансем те пурччӗ. Подрядлӑ организаци 2010-мӗш ҫултах ҫуртсене ҫутӑпа тивӗҫтермелле пулнӑ, анчах халиччен те ӗҫе пурнӑҫламан-ха. Михаил Игнатьев объекта вӗҫлемешкӗн ҫӗнӗрен аукцион йӗркелеме сӗнчӗ. Юлашки ҫулсенче ятарлӑ программа тӑрӑх республикӑри ялсенче фельдшерпа акушер пункчӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Етӗрне районӗнчи Уҫланкӑ ялӗнче пурӑнакан Валентина Печкурова хӑйӗн тӑван тӑрӑхӗнче хӑҫан ҫакӑн пек хӑтлӑх пулассине ыйтрӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫитес ҫулта тӑваттӑмӗш кварталта строительство ӗҫӗсене пуҫлама палӑртнине тата 2 миллион ытла укҫа уйӑрнине пӗлтерчӗ. Унсӑр пуҫне Валентина Печкурова таса шыв ыйтӑвне ҫӗклерӗ. Хӑш-пӗр ялсенче шыв ҫителӗксӗррине пӗлтерчӗ. Ҫакна илтсессӗн Михаил Игнатьев тӳрех Етӗрне районӗн администраци пуҫлӑхӗ Владимир Кузьмин патне телефонпа шӑнкӑравларӗ. Кӗске вӑхӑт хушшинче смета проекчӗсене хатӗрлесе строительство министерствине тӑратма сӗнчӗ. Надежда Щербаковна ывӑлӗпе хӗрӗ Мӑн Катрай шкулӗнче вӗренеҫҫӗ. Шкул спортзалӗнче ачасем физкультура урокӗсене те ирттереҫҫӗ, линейкӑсемпе уявсене те кунтах йӗркелеҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра вӑл юрӑхсӑра тухнӑ, урай ҫӗрнӗ, стенасем кӑвакарнӑ. Килчӗ министр образования Ливанов Дмитрий Викторович. Эпир 25 спортзал кӑҫал турӑмӑр. Ӑна вӗсем укҫа панӑ, эпир республика шайӗнчен кӑштах укҫа хушрӑмӑр. Тепӗр 12 спортзал тӑвасси пирки калаҫса тавртӑмӑр. Хӑш-пӗр регионсенче регион шайӗнче укҫа уйрӑман пирки вӗсен укҫисем юлнӑ. Проектно-смета документаци хатӗрлесе ҫитернӗ-ки, паянхи куна эпӗ ӑна ыйтса пӗлер, ҫав 12 спортзал хушшинче сире Шупашкар хамӑр тӑван район валли вӑл спортзала туса пыма пултаратпӑр. Иннокентий Герасимова Шупашкарта ӗҫ геройӗсене ҫителӗклӗ хисеплеменни пӑшӑрхантарать. Социализмла ӗҫ геройӗсен аллейине хута яма сӗнет вӑл. Чӑн малтан Михаил Игнатьев арҫынна ырӑ шухӑшпа килнӗшӗн тав турӗ. Вара тӳрех Шупашкар хулин пуҫлӑхне Леонид Черкесова ҫӗнӗлӗх валли ятарлӑ вырӑн тупма хушрӗ.